Мыр зэрыстхрэ зыкъом щӏащ. Тӏэкӏуи усэ нэщхъейуэ къыщӏэкӏынщ мыр ди анэр дунейм щехыжа гъэ дыдэм, а махуэ дыдэхэм стхауэ щытащ. Анэпсэ, ара зэреджэр. Гупсысэм гупсысэ кърохъуэ, гуузыр бгъэузым йотӏыхь. Анэпсэр быныпсэм къылъохъуэ, быныпсэр анэпсэм йопщӏыхь. Анэпсэр ар псынэщ, ар псысэщ, ар псатхьэщ, ар тхьэхэм я тхьэжщ. А тхьэр тщхьэщытыхукӏэ тхуэусэу дэ сытри тлъэкӏын ди гугъэжщ. Анэпсэр тщхьэщыкӏмэ итӏанэ, нэхъ щӏыӏэу мо дыгъэри къопс. Уэ псори бдэхуабэрт, си нанэ, зэмыкӏури зэкӏу пщӏыфу ушхэпст. Гъэ плӏыщӏыр хэщӏауэ гъуэгуанэм, сэ гъащӏэм мыр хьэкъ къысщищӏащ, балигъ цӏыхур щыхъур и анэр дунейм щехыж махуэр аращ.